to'y tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan tiragsak. Tao akmat. Ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apaggaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat na adaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan Alicel at taga Isabela, nga iti agdama kat adda iti Dubai. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Galamgam, Bautista, Lagmay, Pascual, Pastor ken Gutierrez family, ti Mantakdang San Quintin, Pangasinan, from Oliver Gutierrez. Shout out kada Dayan K. Rolyoda, Jasmine Rivera, ken Raymond Flores. Belated happy birthday Tatay Ricardo Ledda. Shout out iti Pagaduan, Ledda ken Libunaw family, ti Kawayan Isabela, from Mayan Libunaw ti UAE. Amin BHW ija Inabaan Sur, Rosario, La Union, Manipud Purok 1 aginggat Purok 7, Iso Danayda Garcia, Vita Salting, Leti Mendoza, Basili sa Ofiesa, kan aminen akakadwada, from Carolina Villanueva Manangan, ti Doha, Qatar. Kabato family ti Barangay Pilar, Santa Cruz, Ilocos Sur, from Melody, Kabato. Family CJ Tens Bake Shop, ti Alakapan, from James Tejada. Limon Fernandez family ti Cagayan. Matusalem family ti Sitio Corpus, Barokbok, Isabela. Kastamat ni Kagawad Felix Fernandez ti San Juan, Isabela, from Nelia Limon. Shout out kani Melvin Desio Mayomis ti PEO Wangal Motorpool. Quinones kan mga wang family, from Francis Quinones. Pamilyak di Tapayagan West, from Navia Ley Seria.
John Paul ken Shamie Obilas ti Andura, Bing Garo, Susan Joy, kastamot ni Zenny, Teresa Salem ken Lady Bird from Juliet Sugitan ti Kuwait. Makablaawan pa ay da Jeric Obado kan Dominic Ampapato ti San Juan, Ilocos Sur from Julius. Soriano family ti Cordon Isabela, Kulang family ti Etiague Isabela kan Estrada family ti Nueva Ecija from Nomer Soriano. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Lisel. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin adanunan to'y nanumo asurat ko. Ilingad naklaangan manang itinagan Alisel, taga probinsya ti Isabela, ngamita adda akon dito'y Dubai. Daytoyan ti may kadwa pagilyan a nagtrabahoak. Imo na ngamin a nagtrabahoak iti Hong Kong, iti restaurant dagiti amok a Pinoy matlaang. Anak-nak ni nanang iti kinabalasang, ngam adda kakabsat kon iti ina, tanaki asawa kat ngarudan ni nanang ko. Iti balay daapong ko abakat kan lakay, ti sigod a pagigyanan mi, ngam sipod nakiasawan ni nanang, intugot nakmatan iti nagnaadanda kan ni Uncle Roman. Iti damo nasaya at pay matkanyak ti syuman ko, ngam idi addan anak da kan ni nanang, nagbaliw matan ti trato na kanyak. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, idi adda akpay laeng iti elementarya. Nakaisaan ka din iti inapoy, Lisel? Wan nanang. Mala, umay ka nga rod, tamapantalabaan ng dagiti namurungan tayo, tapno mamagaan pay. Huston ta pa naglulutoy ti sidaan. Agawid namin ni Uncle mo aruman, itapangal daw. Sige nanang, tulungan ka nga glaba, tapno daras ta malpas. Awan kakaiso na nakaturog dagiti addim, tanabannog da nagayayam itay di taparaangan. Aywan gayam nanang, ada project may jeskulaan. Masapol nga ag-contribute kami iti paggatang kadagiti aramatan may iti project mi. Mala, bayam tay bagak to ka ni Uncle mo aruman. Barang adapay na idulin na akwartana. Ala, umay kan tarog yan tanti aglaba, tapno daras ta malpas. Umay kamahanan Roman, nakaidasara kon. Apa nala daw ka nagluto, Esper? Inlepas mi ngamin kanilisal alabaan dagiti nagmurangan tayo. Barang mamagaan pa'y aging gainton madamdama. Apay nga minanas ka natulungan pa ilang aglaba. Kabailan nanday tatrabaho? Nagado ngamin timurang tayo tanaurnong. Sa anak ngamin anak alaba idi na panalawas. Kat isumit, bayan manilisal ta aglaba. Nada na murungan, ipalaba madagos kan kuana, tapno sana maornaw. Kaasi matano isulaang ti mangilaba. Sapay nadagsan dagiti pantalon mo. Kat ano san na Kaano pa nga makasursurong agwaywayas nga agtrabaho dya anak mo no kanayin mo't atulungam? Ha? Naimbag nga ron tada dito eh. Nagdakal akatulungak dito o nagtibalay. Mauawer na pa'y dagiti addina. Makatulong agpaiso nga may nain mo tapag gasgastusan. Tanda ni saanan nga umanay ka datay ti masusweldok. At dapay day ta anak mapaggastusan ta. Wen gayam. Ada ka no masapol abayadan na iji pagadalan da. Ada ka no project da. Makitam. Kay bagbagak pa'y lama inayin na paggasgastusan. Ita gastos manan day tay bagbagam. Sana bali ta nagagatmat. Kakaasi ak na awan katulungak ditoy. Basta bagam nga ron nga ramidin na dami na trabaho na. Tapno sana masayang tigas-gastusan para kan kuana.
Basta nga tamat tanda apo ko tatansay. Nabayag na saan na pimasyar dito'y balay Makumikom nga taa iti pagadalan da. Umaymot kat na ichay, no saan abise. Matanagan nga bain. Nangrunakit kasla sa bali to ugali jay nakiasawaan ti anak mo. Saan ba't siguro nga ipalubos de esper akakaasi jay anak da iti sidong da. Kanyalat amom ngay. No nagbalinan abulsag. Gapo iti panagayat na kaniruman nga asawa na. Pakeng. Nagmayat ko man no nagbati laangan dito'y puderta ni Lisel. Sigurado pa'y anataltalgad tirik na tatakanayon ta makit kita. Bayam kadilatan. Saan man adila kumporme mapampanunot mo alaklakayan. Bisin mo la siguro daitan. Sige ita mapaanak aginasaran tamang rabitan. Pasan tayo naramid may abalay. Awan man pagtrabahuanan. Masapol nga orayok man ano adanto ti awat ni pari nilaw. Kasta talaga takastakat nga rin ti trabahom. Barang no adanto manan makontrata ni pari nilo. Ay, nagkarigatan ay ati panagbiag. Sapay agat-gatas pa lang dagiti doang anak ta. Roman. Malmalpasan ti eskwela sana ya. Wan, doa Domingo laangan. Apay aya. Apag iso, tagturpos mo tan iti elementarya ni Lisel. Saan mo to napagtuluyin ni Agadal iti high school di anak mo, Esper? Anya? Marigata na katalagan. Namuna tag high schoolen. Ang apay ngay. Sapay namnamaan nang agtuloy iti high school. Diyak narodan kabailan. Kan may mayatsan no, isublim langan iti ayan dananang mo. Anyan? Apay ngay akastamot tan Roman. Anya na tibaga dagiti dadakkel kun ngay no isublik kadakwada ni Lisel. Katanya ngay timbakunada. Agdadatam mo ti kinapod no ajak putot ni Lisel. Alangan mo't asyaklatan ti mang supsuportakan ko na aging gatong balbiag. Amomot nga da anak ko sakbay nga ingkalay sanak. Kunak man nun aklon mon dayta. Nagadulakit din ay ngay bagbagam si ka Esper. Basta nalpasan ti desisyon ko. Kayat ko, datayo lang kadagiti anak ta tirumbang nagdaden na. Saan tayo ni eraman di anak mo iti kinabalasang? Aramidan ni Nanang, idiimbaga ti asawa na nga isublinak kadaapong koma ng Emmy. Marigatan da kanon, taaddan dagiti dua kakabsat ko apaggasgastusan da. Karpintero ni Uncle Roman, kat makisursurot laang nga agtrabaho kadagiti am-am muna nga agkon-kontrata. Agtagtagibalay laang mat ni Nanang, iso nga noan niya ti desisyon ni Uncle Roman, iso ti masursurot. Apaman ang nagturpusak iti elementarya, intulod na kun ni Nanang iti balay da apong ko alakay ken baket. Ay, imbagmaan ta nakalagit kayo nga imbay pimbasyar, Esper. Huwag na raon.
Apag isula unay, takailiw mi unay yun ti apo ko may. San abale, tamapunasan amamin pinsan ti iliw yu kani Lisel, nanang, tatang. Tadituyan nga agnaed manipod ita. Anya ti kunam, dito yun nga agnaed ni Lisel. Nay, apay ngay. Agpaiso ka diti ibagbaga ni nanang mo, apok. Wana pong, dituyak ka nun nga agnaed manipod ita. Nay, anyat napasama kan. Apay akalata pag naedan yung matan dito ni Lisel. Ada ka di saan anasayat anapasamak, Esper? Awan tatang, nga marigatan ka nun ni Roman amang biyag kada kami. Numuna kat awan mo't permanente at trabaho na. Kan aggat-gatas pa'y dagiti dua nga anak mi. Nagalasan ti kasta nga arami di asawam. Ada obligasyon na ka ni Lisel, ta inasawa na ka nga adda anak na. Nga rod Awan maaramidak nanang. Dayta ti desisyon ni Roman. Amo yamat nga awan trabaho. Nila ang Roman tinamnamaan mi nga agiin na. Kahit kasano nga rodan ti panagadal ni Lisel. Sapay ag high school line. Saanan nga agtuloy tatang? Awan ti pagpa-eskwela mi kankwana. Anya? Ha? Ay nadya ka mo nun nang ipanam ti utak mo si ka Esper. Anak mo ni Lisel, kalpasan na kabaalam ama isina kada kayo. San abale tadamat dito'y poderyo. Amo ka diyo baybayan. Kan diyo kayat tada katulungan nyo dito'y balay. Kastalatan ti pagkit kita am iti anak mo. Anyan tulangan ti masakbayan na. Agbalin tulatan na kaskan ka. Pasensya kayo ngam awanan maaramidak. Nagdesisyonan ni Roman. Isaada kayo pala ang ti makaammo kan ni Lisel. Pasensya kayo na po. Awan mo ti sabali apapanak malaksi dito ayan nyo. Lisel, apaw. Saan kami mat nga umanugot ka ni apong mo abakit? Asaan adito'y ti pagyanam? Amumot asa ka lang na isina kada kami, hindi nakiasawan ni nanang mo kani angkal mo aruman. Apong? Kayat mimot katapok nga da ka dito'y. Ngam ti question. Apay nga inliding da ka, kat anak nakamot ni nanang mo. Apay nga akas dyan ti inaramid na angkal mo aruman. Maawatak mo't kiti apong. Tamok amarigatan da iti pagkasapulan mi iti inaldaw. Sapay babasik pa'y dagiti kakapsat ko. Ngam nagdakkel ka katulungan ni nanang mo. Bayan nyo na apong. Kayat kunti kastoy. Ngam ti agriripay da nanang kan Uncle Roman. No saan matungpal ti kayat ni Uncle Roman. Isyakletan ti kadkadwayo dito yapong. Kasi kayo mat ka ni yapong bakit? Mala, agyan ka dito eh. Tada kami ka ni apong mo abakay, ti makaamokan ka. Nakasaritan ba't gaya mo ni Lisel, Pakeng? Wain tanseng. Ay, maasanak unay iti apo ko ta. Marikna ka na sakitan iti kasjay nga inaramid da kang kuana. Nga maawan mo't apulos ti mabalin na. Jay mo't kit di anak ta kaslaawan panunot na. Impangpangruna nakit din ti pamilya na ita. Kasanumot ngay, jay inauna nga anak na. Anya nga ron ngay, katadaditan. Datan ati makaamukan ni Lisel tanseng.
Data timang tulong kan kuana, tapno agbalintumot ana saya at timasakbayan na. Wag lakay. Kaasi di apo ko tano baybay anta. Datalaangan tinamdamaan na. Tawan mo't panunaw jay danga nga inana. Lisel apo, rabin, apayasan ka pa yan naturog. Diyak pa'y makaturog apo. Iso ngayon lepas ko pa'y kinupindagiti linabak akawas tayo itay. Danda din ti padagsasarak apok. Wan nga rod apong, nga sa anak matan ngagtuloy. Dinak matan kaya't atulungan ni Uncle Roman. Ngam, kaya't bukadi pa iti agtuloy nga agbasa iti high school, apok. Kaya't ko unay aapong, ngam awan mo't mabalin ko. Iso nga agtrabaho aklangan, tapno makaurnungak iti pagadal ko. Adya ko ba at trabaho ti sirkam apo, kat nagubing kapay lang. Uray anyan apakitang dana na apong, basta ka bailak. Adumit siguro dita ti mabalin ko apakitang danan. Ay, kaasi ka pa yapok. Kabamam, saan kami nga umanugot ka ni apong mo alakay iti dayta pampanunutam? Nasay-saya at matlaang nga agtuloy ka nga agadal. Ngam kasano nga apong, awan mo't busbusak. Da kami ka ni apong mo alakay ti makamaw. Ha? Agpaiso apong? Pagadalan da ka ni apong lakay? Wen apok, ipakita mi iti inap nga adda maragpat mo iti biag nga uray binaybayan na ka. Agtuloy ka iti high school apok. Mapan kanto ag-enroll, tapno makapagtuloy ka iti daytoy apadagsasarak. Ay, agyaman na kapong! Agyaman na kunay kada kayo kani apong lakay! Nagpangadwa daapong ko abakat ken lakay anang paadal kanyak manang Emmy. Saan damot unay anarigatan, ta iti para publiko apagadalan met tinagenrola. Dagiti laang masapsapol ko iti pagadalan ti ado apaggastusan da. Nagadalak nga rod ana imbag, tapno makasubadak tumat kadakwada. Naglabas ti tawan, agingga anakaturpusakon iti high school. Talagang awanan pakibyangan kanyak ni Nanang, tadinak pa'y imay sinarungkaran apulos, manipod idiin tulodnak iti poder daapong ko. Kalpasan ti graduation iti high school, nagbiro kak iti panggadak tapno makaurnungak para iti panagkolehyo. Napagasatan akmet anakasarak iti may sa a restaurant iti lugar mi. Nasingpet dagiti amok, iso asinay saya at kumat ti trabaho. Nakla at aklaangan iti may sa nga aldaw, gaputa kinasarita nak ti amok a babae. Dinamag na no kayat ko ti mapan agtrabaho iti balasiw taaw, tamang ipatakder da kano iti restaurant ijay, katsyak kano ti alaan da akatalagda. Inyuman ko nga rod daytoy kada apong ko abaket ken lakay.
ipapan ko kada kayo. Anya dayta, Lisel, apaw. Dala, ibagam apok. Ambo mi nga importante dayta. Kasapulan pa'y nga iyuman mo kada kami. Amo yung matamay saka dagiti taltal kan dagiti amok iti restaurant a pagtrab-trabahwak. Wan, Lisel. Amo mi anasingpot ka na saya at kaatao. Iso atal ka na ka ti amaw. Daytarod tiga po na. Iso nga al-alukuyan dakdagiti amok asumurot kadakwada iji balasiw tao. Mangipatakder da kano iti restaurant da ijay. Na? Gastusan da kano ti amin na kasapulan. Tapno makaalak iti passport ko. Kan amin nan a dokumento kasapulak. Anya? Anya, mapad ka iti balasiw tao, apok. Wana pong. Iso nga inyo man ko daytoy kada kayo. Takayat kumat nga amuan ti kapanunutan nyo. Napintas dayta nga oportunidad, apawk. Man ti kastagon daway adumtang iti may sa tao. Nabayag kan kadagiti amaw. Amumon ti kababalinda. Iso nga adakan ka nga desisyon, Lisel. Pudno, ti ko na ni apong mo alakay, apok. Sika ti masagnan, iso asika ti agdesisyon. No kastahod, umanugot ako na pong. Iti kinabayag ko nga agtrab-trabaho kadakwada. Nakita ka kasla kapamilya ti trato da kada kami at trabahador da. Amok anasaya at ti agbalin akasasaad mi kadagiti kakadwak asumurot kadakwada. Di ka nasaya at no kasta. Ay, basta maragsakan kami para ken kaapok. Dahito yan tirugay, tinapintas agahasat mao, Lisel. Agyaman na kada kayo, apong. Katnamnamain nyo nga ti ipapan ko pa nagtrabaho iti sabali a pagilyan. Agagatak, tapno masubadak mo ti kinasaya at da kanyak. Kastamot kada kayo, apong. Masubadak mo't laangan ti kinasaya at yu kanyak. No saan aga po kada kayo. Amangan noan yan tinapasama kanya. Daytan Roman, saan kan ang makatrabaho gapo iti pan naka-stroke mo? Ay, dakmat namnamain ang mapasama kanyak daytoy. Naapektaran mo't tanti makanigid apasot ti bagik. Naimbaglaangan at nagsubli iti sigod ti panagsaw. Marigatan tayo no sa anak nga aggunay. Siyak ti agsapol iti trabaho. Tapno ada pang sustinir tayo iti inaldaw akasapulan tayo. Magkasanon nga dagita anak tan og trabaho ka, Esper. Inakasarita ni Lisel, tapag sublit dito'y balay. Tapno ada mga sikaso kadagiti kakabsat na. Anya ti makunam. Lakaling kasukunan adagosan Kunak no saan ka manan nga umanugot. Ita kasapulan tayo ni Lisel, tapno makatrabaho ak. Ken ada mga sikaso kada kayo kadagiti ubing no awanak. Ang kangarot sukunan na sakba mapan kaagberok iti trabaho, Esper. Nasaysaya at matlang dyan da mabati ang mga sikaso kada kami ditoy. Sakba makasarak ka iti trabaho.
tatang. Nay, imbag man ta nakalagip ka, Esper. Nabayaga pa na una di kasi marungkar. Manipod imbatim ditaw ni Lisel. Pasensya kayon tatang. Awan ngamin mga sikaso kadagiti anak ko. Kadagiti anak mo? Dagiti latan anak kayo kan ni Roman ti pampanunotam. Di mo pa'y pulos na lagip ti anak mo. Ngay may mo imbati iti poder may kan ni nanang mo. Ay, saan mo't atatang? Taamok mo't adiyo baybayan. Ay, sa dinugayam ti ayan ni nanang. Napanay jay ilay. Taada napanay nala. Apoy nga da ka. Ada masapol mo. Kinapudno na tatang. Imayak ta umay kusukunan ni Lisel. Kasapulan mi ngamin ijebalay. Saanan ang makatrabaho ni Roman ta na atake. Iso asya akong ti agsapol iti panggadak. Kahit kasapulak ni Lisel tapno adda mabati ijebalay tunggal awanak. Anya? Ita kasapulan nyo ni Lisel? Kalpasan nga aring na nga imbal ng iyo ite? Tsaka mo niya ti klasim nga ina si ka Esper. Na ito rin mo at tinalikodan jay inauna nga anak mo. Tatang, nalpasan day jay. Kasapulak ita titulong ni Lisel. Kasta. Sige naumasara kampay ni Lisel. Ha? Ne, apay, sa dinutayan ni Lisel tatang. Nagtalaw ka dimat, iso nga awanan dito'y ayan nyo? Awanan ditaw, ngam saan ang nagtalaw? Taana bayag matbasitan nga awan ni Lisel, tandaan balasiw tao. Anya? Balasiw tao? Pimanaw, adi man la nagpakada kanyak? Apay, ayan mo aya. Apay kung magagpakada pa ilakan ka, kadi mon tupay na langip ngay may pinasyar. Oray na minsan lakuma. Sipod idimbatim ditaw. Impamayam, ti atensyon mo iti may sa pamilyam. Di mo pa'y kinumusta polos ti kasasaad ni Lisel ditaw. Nasaya at garod ano naka-abroad ang tatang? Wala, talaga nakasaysayaat. Naka-abroad ni Lisel nga po iti bukod na apa nagsalokag. Katita, nanamayin ti biyag di apukok. So, di mo namnamain, amabalin mo pa'y nga lilain ti apoko may. Kasaanan ama pasamak tikas iti inaramid yu kan kuana iday. Hello, Apong. Nakaawag kayo, Mat? Word, Apong. Kaya't ko lang nga ibaga, anaala ko dyan patulod mo ang kwarta. Nasayaat nga rod no kasta, Apong. Kung andapay gayam kaya't ko nga ipadamag kan ka, Apong. Imay ka no dito'y balay ni nanang mo, kung ani Apong mo alakay. Saksapulan na ka. Apay ka no, Apong? Sigaw ka ni Apong mo alakay. Umay nakakumakanusukunan, tapno agsubli kay Jebalayda. Awan ka no, ti makasikaso kan di Roman. Kastamat ka na iti kakabsat mo. Taagsapol ka no iti trabaho ni nanang mo. Anya? Apay ani nanang tirumbang agtrabaho. Anya ti kuko niya ang kalroman. Ay da, Apo, natake ka no ni Roman. Kadilan ka ba ulang di ang trabaho, kapo iti pan nakaatake na. Anya? Ay, kaasi damot nga rod no kasta, Apong. Daikan, tinaganap dya inam anang talikod kan ka. Anya ngay ita, kakaas
Lipatan tayong tinapalaba sa apong. Kasapulan dananang titulong ko ita. Jak lakit di mapakawan ti bagik, no da mapasamak kadakwada. Ay, una yan. Talaga, nagsaya at kaalisel. Apo. Gaputa pinadakkaldak nga agbalin anasaya at atao, apong. Kan may sa, pamilyak mo't ida. Iso nga daak dito'y at tumulong kadakwada. Agipaw itak iti kwarta, apong. Kat makaamo kayon amapan mangala. Da kayon tumutan timangtad kadakwada. Sino nga to tiyo mauawag? Numero laon mo tagparparang. Hello? Hello, Lisel, anak. Ha? Nanang? Da kayo ka di daytoy? Kasano ka naamuan nyo tinumerok? Nagpakpakaasi ang kaniapong mo apakat. Iso nga intad na anak ko. Kumusta kan? Diyak pulos na amuan nga da kagaya man di tabalasiw taaw. Dinak binaybayan ti Diyos, nanang. Binuyogak iti panaggagat ti masansa na panagkararag ko. Iso aday toy. Ada na pintas at trabaho ditoy. Agtrab-trabaho ak iti may sa restaurant ditoy, nanang. Ay, nagsaya atan anak ko. Anak, pakawanan na ko makadagiti na aramida kiti kalabas. Di ka pulos na ilaban ka ni uncle mo aruman. Lipatan yung dayjay, nanang. Agi amanak mo titi, impaitad mo ka ni apong mo akwarta. Dakal atulong dayjay anak ko. Nang runakat saanan ang makabaulpay ni uncle mo. Di kay madanagan, nanang. Madadaanak at tumulong kada kayo manipod ita. Agi amanak anak ko. Agi amanak unay. Awan anyaman na, nanang. No saan aga po kada kayo? Awanak mat ko maito'y alubong. Kas itinakunakon, madadaanak amang tulong kada kayo. Saan kayo ang mabali na baybayan? Tauray balibaliktadan tayo ti lubong. Da kayo ti inak, anang ipasngay kanyak. Iladawan ti riknak, iti daydi apa nagsarita mi kanina ng koma ng Emmy. Nalaos ti ragsak ko, kat mamati kayo man wano saan, uray pa'y agtawanak la iti nasurok sa nga pulo kat dua. Idi naudi ang nagsarita kami, idi intuludnak iti ayanda apong ko, awan apulos ti mariknak asakit tinakam para kankwana. Nang runa pa'y, tabinusog dakmat da apong ko alakay kan baket, iti pasig apamateg, ken nasayaat nga adal, kabayatan ti kaaddak iti poderda. Day talakit di ti makagapo, iso nga awan apulos ti panagduaduak anang tulong kadananang, idinaamwak ti kasasaad da. Adak pay lang ija Hong Kong idi manang, ngam kapilitan nga imayak dito'y Dubai, tanaka ipatakdermet laeng iti restaurant dito'y, dagiti nasisingpat nga amo, akayarigan na akapamilyak meten, gaputa saan dakon nga intrato asabali kadakwada.
Malaksid iti panangidayaw kanyak daapong ko alakay ken baket. Gapu iti aramidak ita kadananang ko. Idaydayaw dakmatlaang dagiti amo. Ta saan matten a mailibak kadakwada tinagdalanak iti biyag. Sapay la ko mamanang ta nakaibati iti inspirasyon ken napatag nga adal ti innak insalaysay. Toy pagayam mo, Lisel. Lisel, pagayam ko, na idumduma ka, dayta ti kang runaan a maibagakkan ka. Tano sa bali ka lang ata, amangan no nagimulakan iti sakit tinakam iti inam, kalpasan ti amin a nagdalanam. Ngamgaputa na idumduma ka pagayam ko, nalakalaang para kan ka ti mamakawan, kan mangipaay iti tulong iti inam, nga iti naminsan kat nangabando na kan ka. 100% ang nakaibati iti napatag nga adal, kan inspirasyon ti insalaysay mo pagayam ko. Kat mamati nga ad-adupay aparabor ti dumteng kan ka, gapo iti naidumduma agalad mo. Alakastaan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, tibiyag. Tintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan pandubo. Akastoy ti biyag, agrurutap ti parikot, apay nga uray anya ti aramideg, jak makasapol iti solusyon. Apay anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init, tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, ti ragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot, agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag.
and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan areden at tagapangasinan. Ngamsakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan ti Malilin family ti sitio Kamasi Divisoria, Tumawini, Isabela, from Gigi Malilin. Manang Elma, Nanang Rupin, Auntie Kikay, Manang Olive, kan abirat ko ani Virgie, ti Bagong Bayan, Cagayan, from Perpetua, Balasbas. Mama Nida, Inang Leti, Ikyong, Jeremy, Brenda, Anami, Kastamat da Alma, Canjeline, Tipindangan, 2nd, Kamiling Tarlac, from Jocelyn Castro. Lakay ko ani Reynaldo Jose, Giancarlo, Ayan Jester, kan Daisy Jen Jose, ti Barangay Subol, Asinggan, Pangasinan, from Josephine Jose. Galang Mansano kan Gakutan family ti Candon City, Ilocos Sur, kan happy birthday kan ni Denmark Galang. Shout out kada Gracious Miel, Mila Bausa, Medi Tigno, Geraldine Larocco, Elma Lau kan Bernadette Saavedra. Santua kan Viloria family di Taramon Isabela, kan Abanilla family ti Alacapan Cagayan, from Kazi. Belated happy birthday ka ni mother ko, from Gigi Bagangaw. Belated happy birthday to my hubby Carlo Artiga, from Sweet Mom AJ Artiga of Macau. Advance happy birthday iti apu ko mi ani Davion Klein Cristobal, from Tatay Mirno and Nanay Delia Cristobal diti Valenzuela City. Gerald Tunak, Tatang Amor kananang Remy Tunak ti Palas Vintar, Ilocos Norte, from Ruby Janang ti Aquamarine, Hong Kong. Villanueva kan Castro family ti California, USA, from Ferdinand Villanueva ti San Juan, Quezon, Isabela. Belated happy birthday kadagiti kapamilya kada Inang Lina, Ruel kan Potpot Tabliago, John Ray Acero kan anak ko ani Irvin Tabliago, from Leslie Tabliago. Lumboy family ti Ribswan Nagilian La Union, kan friends ko dita Hong Kong kan Macau, from Brian Ebrahim Lumboy ti Vancouver, Canada. Jim Lawrence Marcos Lorenzo, Remy Malana ti Bantay Solana, kakabsat ko ada Kid Milo, Kidlin Milo Banyaga, Humble Banyaga, Ann Ubinya ken Doming Duca, Madeline Milo ti Connor Apayao, from Kedilin Milo. Do or Die Troopers ti 17th Infantry Battalion, Delta Company. Isoda, CAA Ogalino, CAA Ballesteros, CAA Baligod, CAA Julian, CAA Cayumba, CAA Vidad, CAA Orpilia, CAA Felipe, from Binarao, Pablo. Shout out kadaleni ki Alejo, Juliet Sugitan, Nelia Limon, Melanie Rumbawa, Jasmine Rivera, kan Homer Alamo. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Reden. Dear Manang Emmy, naimbag na orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilangad naklaangan itinagan a Reden at tagapangasinan. Agmay may saak nga anak, kan ulila akon iti ama. Ubingak pa'y idipimusay day di tatang ko, iso aninanang tinangisakad iti panagbiag mi, agraman ti panagadal ko. Adabasit atalon mi asuksukayan ti pangamaet, nga iso ti pangalalaan ni nanang iti para gastos na iti probinsya mi. Malaksid iti ipatpatulod ko, tanakabiro kak iti trabaho iti Bulacan. May saak a factory worker iti Bulacan manang. Tano na sayod ti amin, rugyak man ti agsalaysay, idi addaak pay laeng ijay Bulacan nga agtrab-trabaho.
Tay ka kadipay. Pasensya ka na. Medyo naladawak kami na naggapoy di factory. Okay lang. Nagpaitulodak kami nandito iti driver. Nalpas ko mo tadaras yung lakad ko. Sigurado na bang bannog kan? Tay pa'y bigat ni awan kay di opisina yo. Si Katirombang adamagak no nabannog ka. Amo ka narigat ti trabaho yu ita taado ti orders iti factory. Mia, nairwam ako niti trabaho. Okay aklan. Saan na ka nabannog? Nang rona pa ita, nakita kan. Sika talaga. Madanagan na kamin kan kanudad duma. Nang rona ka, di kamat nga rod maasitgan, no data iji factory. Narigatan Mia. Ang mga nada makadlaw ka data, kat idanan da kan di papam. Siguradong agungot day jay. Kasladyak maibtura ng tikas to yung sitwasyon ta. Nagrigat. Kaya't ko amaamuan ti amin at tao, anobyo ka. Saan ka di amaamak? Ang mga nanda ti makunadakan ka, no maamuan dati may papan ka data. May saklang agagangay at trabahador iti factory yo. Idinto ta anak na katagtagi ko. Di ka din mabain. Anya ko matipagbainak. Ay ayatan ka unay-unay reden. Kat nakasagana ak amang ilaban iti ayan-ayat ta. Agyaman ak unay Mia. Awan ti karkarit ko. No di ti kinapudnukan ka. Oray siguro saan kang anak ti boss ko. Ayatan ka latta. Kasta ti kinapatag mo kanyak Mia. Amok day ta reden. Isungaan niya man ti mapasamak, ikarik saan ka apanawan, saan ka atalikodan, gaputa ay ayatan ka unay-unay. Ikargararagot yapo ijay nga to, nga sikawan sa balitikas. Bayan ka betul na nagawid iya. Pasensya kayon papa. Nagadungamin ti inasikaso kiti Ruwar. Sana bale, tanalpas kumutaminan. Kung naglakid din no napan ka nakidate. Sino kumati kadate ko papa? Oh, come on. Anyala tamog no adamatan. Espesyal di ta pusom iya. Amok nga do, nagita anak ti negosyante akas kanyak ngagdat-daton kan ka. Apay, awan ka di pa iti nagustuam ka dakwada, iha? Awan, papa. Kaya't ko, no makinobyo ak, di talagang ay ayata kan kap-kap nekak. Ken masapol akas metla ka na tayo ti estado na iti biyag, Mia. Jambo na ti mga maton iti negosyo. Ta sigurado asikat ang tawid iti faktorya tayo. Papa? Siksikalangan tada dito Pilipinas, iha. Laglagi pom data. Napintasan ti biyag dagiti kakabsat mo, jabalasyo tao. Kaya't ko akas matla ko makadakwada ti agbali na kinasaya at to ti biyag mo. Di kayagdanag papa, amok tar aramidak, kanjak itulok nga agbalin to ang miserable ti biyag ko. Rumbang laang Mia. Kagpalasan tapno makain na nakamatan. Tandi, adalam o na yan, terabe. Hello, Nanang. Kumusta kayo? Nasayaan mo't anak ko. Si Kangay, ang mga numasubsobra ang matandang trabaho. Saan, Nanang? Okay ak dito eh. Amok dirigat ang
trabaho iti faktorya anak ko. Anadam day tabagim, narigat ang sakit ka. Sapay ang may saka di tabulakan. Didak ka di pa kadanagan, nanang. Ayun gayam, naalayo ka din dyan patulog ka kwartayo? Wen, anak ko. Apay ngamin nga agi patulog ka pay laeng, katandamot ar-aramatak ditoy. Mayat ti apit na uncle mo. Kung naitsimpo ang mayat pa'y di presyo, iso ang naragsak ni uncle mo, anak ko. Nasayat mo't nerno kasta, nanang. Imbaga yung anusan na atalunan day ta na ibati katatayo day di tatang alute. Uwan, anak ko. Dakkel atulong kadakwada ti panang sukay na itidaga tayo. Ay huwin gayam, kaano ngay mo't nga agbakasyon ka manan? Mabiitan, nanang. Ado lang amin unay ti trabaho mita di faktorya. Isadyak pa'y makaawid. Nalaga road basta ang nadamtabagim, anak ko. Oreda kayo mo't ananang, aganad kayo dita. Di kay papaanawa ka ni kasinsin ani. Idarom na mo't lakanyak na papaanawa kayo. Ay, saan, anak ko? Nasayat magngarod no kasta. Alang araw din, nanang. Umawag ak tumanan. Bye! Apay ako lahat na panunot mo agpasyarta dito parke, Mia. Awan, basta mailiwak lang kan ka. Kasta nga tangag paiso? Amuklatan no kasta tijar mo. Ada kayat mo nga ibaga. Talaga nga adare din. Konakon kat. Apay, anya ti kayat mo nga ibaga kanyak? Amangan ngamin no saan ka nga umanugot. Apay kumaasaan? No, lakit di saan mo apakadaksan? Reden, kayat ko amaam-am mo ni nanang mo. Ha? Kayat ko ti mapan iji lugaryo. Anya? Sigurado kami, ha? Amangan numaklaat ka no dumtang ka ijay. Saan kami abak nang akas kada kayo? Saan natakil ti balay mi? Saan mo taday jay ti gagaraak? Kayat ko ayam amuna kon kaninanang mo. Kayat ko makita ti lugaryo. Sige, nulit ti ko nam. Basta makawayata, mapantay ti lugar mi. Agpaiso? O sige, kayat ko amaam-am mo dagiti agbalinto a kapamilya nang runa ni nanang mo. May saat nga agnanaed iji Bulacan nga ayan ti trabahok manang Emmy. Nabati ngamin ni nanang iji lugar mi. Pasaray binulan nga agawidak tapno amwak met ti kasasaad na. Tanlo atawanan nga agtrab-trabaho ak iti factory ako kwada Mia akaayan ayat ko. Limod pay laang ti relasyon mi manang. Taamok asaan nga umanugot ti amana. Akas kanyak laang agagangay at trabahador da ti agbalin akaayan-ayat ni Mia. Nasingpet ni Mia manang, saan akas kadagiti daddo mga anak ti baknang. Iso nga amin at trabahador da kat kay kayat da ni Mia. Jakmat ni namna mga ayatan nakmat ni Mia, kaado dagiti agdatdaton kankwana nga anak matlaeng tinegosyante akas iti amana. Nagasatak ko nak itinakam kumanang, ngam itilikodan na, at damot panagamak amarikriknak,
taadayuak ang maidilig kadakwada. Ngam ti maipanakkel ko laeng ket ti kinapudnok kan kuana, asaan at ti kinabak ng dati al-almanek. Gaputa kinid daw ti kaayan ayat ko amaam-am muna ti inak, ingkuyog ko nga rod iti panagawid ko iti lugar mi. Nanang! Si kabot gayam day ta anak ko. Adamot gayam kaduam. O nanang. Naimbag nga aldaw yun, nana. Agmano ak. Ay, kasya na ka ti Diyos balasang ko. Reden anak ko. Sino ka di na ito'y nakapimpintas abalasang. Iso ni Mia, nanang. Kaayan-ayat ko. Dapat gayam kaayan-ayat mo, anak ko. Ay, umay kayo. Dumanon tayo di tabalay, tapno makainan na kayo. Amo ka na banog kayo iti biyahe. Umay kayo, anak ko. Bagmahan ta nakaumay ka dito inano mo apagtaengan may balasang ko. Nana? Kinapudno na nanang. Nabayagan ni ibagbagan ni Mia ayam amo kayo kuana. So ngay tatanadaan kami ti gundaway. Imay kami na. Pasensya kayo no, naistorbo kayo, nana. Ay, saan balasang ko? Maragsakan na kamakamamukan ka. Ang maguray kayo. Akin kotse nga'y tinagluganan niyo. Kotse ni Mia, nanang. Kung nakagbus kami langan di namot ngamin kayat. Nukasta. Bak nang kayo balasang ko. Ay nakababain kan ka. Nana? Kinapudno na, nanang. Ni Mia ket anak takin ko iti faktorya pagtrabahwak. Anya? Naimbag man ta na gusto am ti anak ko balasang ko. Saan ka biabak nang kas makita mat? Adayo ti estado ti biyag mi kada kayo. Agpapada ti tao, nana. Saan ati kinabak nang ti importante? No di kat ti kinasaya at ti tao. Amo ka din dagiti naganak mo ti maipapan kada kayo kani Reden. Ha? Nanang. Amoklatan ti kayat asawan ti saan nyo apan ang sungbat iti saludsud ko. Ay ayatak ni Reden, nana. Nakasaganak amang ilaban iti ayan-ayat mi. Mia. Agyaman ak balasang ko. Gambasapul nga agbalin kayo anatibker. Ta itikas ta sitwasyon nyo. Saan na pa ng butbuteng. Ngampatsyak nga agkakanat apan nubok ti sumangbay kada kayo. Nakaturog ka din ni Mia, anak ko. Nanang. Pasensya kayo no kalati umay mi, ha? Anak ko, sigurado ka kade iti sinerek mo. Anya ti kayo ti asawan, nanang? Tiba ipapan ka na kayo ka ni Mia. Amo ka saan nga ambo dagiti dadakkel na ti maipapan ka na kayo. Kinapudno na, nanang. Talaga alimod pa lang ta relasyon mi.
Jacket ang maamuan ni Papa na ti may papan kada kami. Gaputaan mo, asaan nga umanugot kasta ka day. Ay, madanagan anak ko. Amangan no pa kaisagmakam day taasinirot mo. Kas nang nagyumot nga imbaga ni Mia nanang. Nakasagana ang mangilaban itayan ayat mi. Nukas pangarigan maamuan ni Papa na. Adaak ditan anak ko, ngam narigat. Baknang da, sigurado ang na-influensyada. Amo ka din na kami baybayan ti Diyos, nanang. Naalagarod basta aganad kayo akan ayon, Reden. Nasaya tasimbang putkan, Mia. Nagkapwam. Napan kami iti lugar ti may sa agayam ko, Papa. Lugar ti gayam mo? Wano lugar ti mamirmiraot akayan ayat mo? Ha? Papa? Makita mo. Nakalat ka. Di mo ninamnamatin sawang ko. Papa? Di kan makapaglibak. Amo kon ti amin. Nabayang gaya mo na lukulukunda. Isumot lagayam ngawan ti magustuam kadagiti agar-aram kan ka. Gaputan na kirelasyon kay ti may sa trabador tayo iti faktorya. Papa, pakawanandak, ngam ay ayatak ni Reden. Anya klasa biyag ti may paikan ka na jay alalaki? Naimbagpay na kiti agar-aram kan ka nga anak na kiti pada ka negosyante na may paayan na kay tinasaliwan-wan na panagbiag. Sana kasi tinadya trabahador? Anya kumatikar-karit na, abem? Di kinasayaat na tao, Papa. Pudno marigrigat na laang. Ngam isuda dagiti klase ti tao asaan ama nagpamarang. Simple dala ang agbibiyag, Papa. Italaan dayta. Ngam saan ton, tanam naman dan ti matawid mo kinabak ng manipod kanya. Di mo ka di mapanunot at kinabak ng mula ang tal almanan na dya lalaki. Agalwad na dya tao. Pangaasiyo, tadeyo dangdang ni Reden, Papa. Ay ayat at unay. Kat awan ti mabalin amang lapod kanya. Sino nga dito ang agtok-tok-tok? Dis oras ang terabi. Mabit lang! Reden? Mia, anya tar aramidam dito eh. Dis oras ang terabi. Ala, sumar ka. Anya tinapasamak? Reden, naamuanan ni Papa ti maipanggap ka data. Kasta unay apong tutna. Anya? Ang mapahingaron nga daka dito eh. Diyak kayat na iadayunak kan ka. Amok ti plan-plano ni Papa. Ipanak iti ayan dagiti kakabsat ko ijabalasiw taaw. Diyak kayat ang mapasamak da ita. Anya nga aramidan ta ita? Pumanaw tan dito eh. Sigurado nga ikatan nakamutan iti trabaho. Agawid tan iti lugaryo. Anya? Sigurado ka? Amangan numakmaklat ka lang, Mia. Amom no anya akita ti biyag ti sangbayam iti lugar mi. Awanan ti adupay asa Reden. Agrobwat kan, taagbiyahe tan itamot laeng amapan iti lugaryo. Pangaasim. Madadaan ka mang talikod iti nanamay a panagbiag mo? Awan anyaman na kanyak.
Kabaala ka talikodan ti amin. Basta kadwa ka. Diyak kaya't ngagsinata Reden. Isa pa nga asim. Saanan arumbang amadanunan na tatilawag diti boarding house mo. Pumanaw tan itamot laeng. Maamak ni Mia apag sinaan na kami ti amana manang Emmy, nagtalaw iti balayda kat nagawid kami iti lugar mi. Kasta unay ti panakaklaat ni Nanang ngam awanen tinaaramidan na. Manipod nga rod idin, nagdan na kami akas agasawa ka ni Mia. Nagtrabaho akmutten iti talon mi. Naragsak kami manang, ngam amok amarigregatan ni Mia iti klase ti panagbiag mi, tama isopa di unay iti namay at tinalikodan na iti poder ti amana. Manipo di din, saanan ang nagpakpakita pa'y ni Mia iti lugar da. Padpadamagan laangan ti may sa agayem na, maipapan kan ni papana. Uray makitkitak amaragsakan ni Mia iti danak, makitkitak nga addadagiti kanito ang maimaymayang kan nakaununag ti pampanunutan na. Agingga nga iti maysa arabii. Pwede ka pa ilang maturog, Mia. Rabiin. Diyak pa ngamin makaturog, Reden. Amok nga da pa kaburiburam. Anya ti parikot. Di ka kumaglibak kanyak. Pasensyakan. Diyak imbagbagakan ka. Ngam inyawag ti may sa agayam ko idi pa'y napanalawas. Masakit ka no ni Papa. Anya? Kumusta ka no ngayon? Imawag man itayan. Kat aadda ka nun iti ospital ni Papa. Aadda iti ICU. Anya pa lang harutar aramidam. Agawid ka na. Tapno mapan mo amuan na anyan ti kasasaad ni Papam. Palubusan na nga agawid? Kasanon mo? Mia, kita kasapulan na ka ni Papam. Anya man tinagbalin na susikyo adwa. Lipatam day giant. Mamati ak ngororayan na ka ni Papam. Sikatad da diti pagilyan tayo. Iso sikatirumbang amang taripato kan kwa na. Reden. Nabayagan nga amok. Marikrik na akayat mo tagawid. Anyaman tagbalin a desisyon mo iti panagawid mo. Nakasagana ak, Mia. Anya ka din ti bagbagam, Reden. Amok ka marigrihatan ka niti danak. Saan ka na iruwam iti kastoy akita ti panagbiag? Nanamnam ay ka, no adda ka iti sidong ni Papam. Isa amaawatan ka, Mia. Reden. Laglagi pang ayatan ka. Ti pakaragsakam ti kalkali kagumak. Agsubli ak, Reden. Ikarik day ta. Kat urayam ko mati pa nagsubli. Reden anak, manipod pimanaw dito ni Mia. Kaslapat patayam mutan ti bagim iti katatrabahom iti talon.
Awan pa'y inanamon Apolos. Nanang, Mas daaw pa'y ni uncle mo. Tawan pa'y aldaw asaan ka mapanagtrabaho ijay talon. Kumpurmi ka no ngar aramidem ijay. Di ka kanupay aginan na.